dawq nav-awr sardawq ghov ni. Iqnan ardanqbae-eu sanqbof deuvma 17-anr nae aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir-anr tafler-awr nae dzaw sawr ma arlawq. Taq-iq dawq nar ชีวิตที่เข้าสู่นัดแท้ arlawq. De, garkawv arcuiv yawshaq mae. Aerlawq hawrkhawf ni Miqyaer-euq dawq-anr bofanr taq-euq garkawv aqdui ghovshaw nar, aqdui jan-eu jeq aqjeq mirnae jan-awr aqjox-aer jan le laer yawduq bawdzaeq lar mae arlawq. De khoerjeq haeqnymr-mr garkawv maqle ur-eu minav-aer ya aer nar, Aqbyaqhaq deuvma 15-eu lafkhoer, deuvzaq 5-eu lafkhoer, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer aqyawf-anr tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar mae laer sawr naeq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za. De, kakhof-eu jeq za dzeur mae. Aerlawq hawrkhawf kakhof-eu jeq za dzeur-eu khoer bisiq bimawr ni, arlawq, aqcawq-anr bisiq bimawr dawqtsaf dawqdzawr mrni gharduq Miqyaer tiqjeq jan laer aernaeq-aq, paeqzaq mazaq zaqyo aqli deuq nar, bawkhov maeqdzaq yaeq laer. De, teumirnae haeq heu de bawkhov maeqdzaq yaeq laer aernar, aqduimaf deuq ghovshaw nya taef-a laer jan ma arlawq. Maqghovshaw taq-eu taf nar, yawkawr kawr-aer, yawnymr nymr-aer, shafdawq zanrdawq-aer de, shafdawr shafdawr-aer arcuiv aer ma haeq de. การเข้าสุหนัต maqngeur nar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu aer-eu teu nar, zaqyo aqli deuq-eu, arlawq, aqli-anr maeqdzaq-anr yaeq nga. เป็นการตัดหนังหุ้มปลายองคชาต arlawq de, maqaer pov ni heu-aq, aerni gha-eu naq gha-eu jeq maqngeur-a. Zawr narlar-eu, zawr deuqlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae jan nar arpoeq yabif peuq nga, jan nar yanar peuq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar aerlawq hawrkhawf ni-aq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu laer aernar, aqmyan la aernar, Aqbyaqhaq janlar ngae, aqyawf-anr kakhof jeq biza-euq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq lof-aer, aqdui Kalizaq-anr aqjox taflar aernar, aqdui aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu aqmyan la aernar, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae mae de. Kalizaq geuflar ngae mae. Nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, aqdir aqmar Miqyaer-anr jan ghaq-eu taf nar, haeq teu mae. การเข้าสุหนัตแท้ aqdir aqmar nuima-euq bawkhov maeqdzaq yaeq-eu nga. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu nga. Nar aerlawq hawrkhawf ni-aq, nuima bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr bisiq bimawr ni Kalizaq aqjeq janr la aernar, Kalizaq jir-euq ircuf shawr-eu zanr jav mae de. Bartirsaq mrnaeq-eu khoerlawr. Teumirnae, daeqhaeq iqnan bawkhov maeqdzaq yaeq-eu garkawv heu tafler nae nar, aqdui Kalizaq khawf ni-euq ircuf shawr-eu jav, bartirsaq mr-eu jav. Teumirnae iqnan ghaq bif mawf nya. Nawr Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, bartirsaq maqhageuf ghaq-eu taf nar, bartirsaq hageuf-awq laer, haeq heugar jawr-eu deuq-anr narhaq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ghaq-eu deuq aqlaf bafdir sher. Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu ma laer nar, aqlaf bafdir sher. Myaqmyaq ni-a arlawq. Khoerjeq bafdir taq-anr nae jawr sher, bafdir taq-anr nae jawr de. Haeq heu ngaq maeqnae aer caw de. Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf ghaq-eu tsawrhaq ngar. Aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq zaeq-eu jeq mr dzeur ma. Haeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, aerma aqdir aqmar aerlawq hawrkhawf ni bafka nya taef-a de. Teumirnae maqya baf-eu deuq ghaq bif mawf nya, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq laer. Nar aerkhawf ni, aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur-eu, dawqtsaf dawqdzawr mr-eu, bisiq bimawr-eu, bartirsaq hageuf dzeur-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher. Bartirsaq ircuf shawr dzeur-eu deuq tiqpov par bafsiq sher. Ok. Ircuf shawr dzeur-eu deuq de, yawmuiq nga bafka nya taef-a. Ok. Haeq heudeuq nar aqduimaf bartirsaq mr-eu teugar aqjeq mirnae mr-eu le? Kakhof-eu jeq za-euq mirnae laq? maqngeur nar kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae laq? Tiqghaq navnav noeqbanq-a de. Aqjeq mirnae noeqbanq-a laer aernar, maeqbanq-eu mirnae, maeqbanq-eu mirnae janbanq-eu lafkhoer noeqbanq luf-a. Aqjeq laer maeqbanq taq-awr janbanq taq-awr noeqbanq luf la laer aernar, ircuf shawr nae taef-aer kakhof-eu jeq za, kakhof-eu jeq zani ircuf yashawr-a laer maeq-eu teu maqtsaq-a. Janbanq-eu jeq pyeuf-a, noeqbanq-eu jeq pyeuf-a. Haer, tov mar-iq aqjeq ghae-eu ircuf yashawr la laer aernar, kakhof-eu jeq za dzeur-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-eu mirnae, aqcawq bisiq bimawr bigaq-eu gharduq mr-euq ma arlawq. Hae iqnan, Aqbyaqhaq-eu garkawv arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 17-anr yawluiv luiv-aer ya aer ngae tiqjawr, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-aq, Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae, Aqbyaqhaq-anr maqngaeq cawq-eu 13 khof khawvlar-aq, heu ngae pov-awr Miqyaer oe-awr nae ngar baoq huiq-eu Miqyaer ma. Ngaq-euq maeqshi yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-awr can-awq. Khoerngae Aqbyaqhaq mirtsa awv byav-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq mae. Nar Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-a, Aqbyaqhaq-awr, ngar nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu khoer nawq-anr aernoeq ma. Nawr jan-awq, jan-awr nae cantae-awq. Nawr zaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Khoerngae Aqbyaqhaq, heu ngae-aq Aqbyaqhaq 99 khof khawvlar nga. 99 khof khawvlar-awr nae, aqyawf-euq miqzaq Saqlar nga laer mar-iq, heu ngae keuv Saqlaer laer kur-awr aqyawf-euq tsawrmyanr Aqbyaq laer kur-a siq. Saqlaer nga laer mar-iq, 89 khof khawvlar-awq. Heu ngae-aq, maqtsaq maqdawr maqjan-eu lafkhoer zaqyo tiq ghaq jawrle mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Irshaqmeqlar nga laer kur-a. Irshaqmeqlar laer aer sher. Irshaqmeqlar daefle-awr nae 13 khof khawvlar nga, khof yeq khawvlar taq nga. Teumirnae Miqyaer nawr zaqyo tiq ghaq jawrle taef-a laer aer ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq nuima lafkhoer noeq-aq, haer, jawr ma lawr Irshaqmeqlar. Miqyaer-aq, Irshaqmeqlar maqngeur, Irshaqmeqlar maqngeur. Saqlaer-or nae tiq ghaq daefle taef-a laer aernar, Aqbyaqhaq aqyawf nuima lafkhoer eur-a, ngar 100 khof khawvlar-euq gar, aqjox zaq jawrle-anr nae zaq ciq-eu gar aer ngeur mir-a. Miqyaer aer-eu, aqdir jawrle mae. 200 khof heu ngae yamq-anr zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae, nawr aqyawf-anr nawr uir-euq mirnae aqyawf-euq tsawrmyanr lawquir laer yamyanr taef taef-a. Aerkhawf yaerbof lafkhoer lawquir laer maqnga, irtsav laer kurtaq. Irtsav laer aernar aqjeq laer aermawf laer siqnya ma laq? Uir-eu laer aermawf-aq. Teumirnae aquir maqngeur nar lawquir maqngeur nar li uir laer myanrnaeq-awq laer aernaeq-aq. Nar, khoerngae tiqjawr, Aqbyaqhaq khawf jan ma laer aer-awr nae, Miqyaer nae aernaeq-aq, nawr jan nar, aqkar nar de, nawq-euq nymrkhanq-eu zaq, nawq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf aqli deuq bawkhov maeqdzaq yayaeq-a. Bawkhov maeqdzaq yaeq-awq. Uqshoe aer ma arlawq, bawkhov maeqdzaq yaeq aernar aqjeq laer aermawf-a. Bawkhov maeqdzaq yaeq-awq. Khoerngae tiqjawr Aqbyaqhaq jan-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymrkhanq zaq zaqyo aqli yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Aqbyaqhaq khawfni aqyawf 99 khawvlar gar bawkhov maeqdzaq yaeq-awr, khoernar Miqyaer nae tsawrmyanr myanrpar naeq-a. Aqbyaqhaq-or, nawr-aq dzeurlaf ngae Aqbyaq laer taef-aer kur-eu aqkar nar Aqbyaqhaq laer yakur mae. Nawq-euq miqzaq khawf dzeurlaf ngae-aq Saqlaer laer kur-eu teu Saqlar laer yakur par mae. Dawqtsuif aqjox-aer jav la laer irnuv ui ma arlawq. Teumirnae, haeq iqnan tiqkawv lof ya dzaw-eu garkawv aqjeq garkawv-a laer, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir. Arlawq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir. Arlawq, taqdawq nae ya aernar, ชีวิตที่เข้าสุนัตแท้ arlawq. Haeq garma ur-ir minav-aer Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Tiqpov siq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr dav-awr, nuijan duqcir zif-ir-eu tsawrhaq, jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae dov-ir-awr nae yawdaef daef-ir ngae, daefzir maerlar taef-a. Bawle zale, jeuqle ovle, myaqlar baerlar-awr muiqlar sanrlar taef-a laer aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae de jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu yawmuiq mae, tsaq mae de. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, Zanrdawq khofdawq 10dawq lafkhoer oeq dawq tiqdawq khawf teulof-aer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf uqduq tanqnymr heulof uiqlar-awr nae Miqyaer tiqkawv lof-aer jaceuq-awr, Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer ya narhaq-eu mirnae, hae ardanqbae-eu sanqbof nar, deuvma 51-anr nae deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqmir nanrma bala bae-euq garkawv, mqbae mir baebae-eu garkawv, nar tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, lawqlawqma tsov-awr nae tsawrhaqzaq khoermyav jawr-eu ircuf nae bi danqpymq saef jir-awr nae yaef ghaq taef-aer buq-ir-eu garkawv hawr nae oeq kawv tiqkawv-aq, Baqburlawq nymr gorkurma tsov-awr nae Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaqzaq khoer baqda mirnae tsawrhaqzaq iqnan, arlawq, mirkhanq doeni jawrdoe jawrbyav jawrbyan jir taq-euq mae. Arlawq, hae teumirnae ardanqbae deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma oeq kawv khoer mae. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq Irtsav-euq garkawv, deuvma 12-aq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv, deuvma 13-aq Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-euq garkawv, deuvma 14-aq Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv, deuvma 15 Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq garkawv, deuvma 16 dzeurlaf ngae pov arlawq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv, nar nymrpov-aq, nuima bawkhov maeqdzaq yaef-eu daefzir, aqdir bawkhov maeqdzaq yaef-eu daefzir tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawr geuf ma arlawq. Tsawrhaq-euq nuima heu-aq, Miqyaer bae ngae shawrjaev ni, Miqyaer nae dawrcoeni cawqcawq ni bae-euq. Aerlawr khawf, naef saqdaq murjur jur lar gar tawvler-awr nae, tsawrhaqzaq-euq nuima heu jawf-ir-aq cawv-ir-aq, Yeqlaqmir sanqbof lafkhoer aertaq, tsawrhaqzaq-euq nuima jawf-awr cawv-eu lof-aer tiqjeq maqjawf maqcawv-a. Tsawrhaqzaq-euq nuima doer-eu lof-aer tiqjeq maqdoer-a. Tiqghaq-iq maqlavsav meuqgeuf nya. Teumirnae mirtsaq khoertav zanr artanr armyaer zanr jav khawfni, tsawrhaq-euq nuima maq lavmuiq nya de. Guiqlanq tiqhuiq-aer nuima lavmuiq nya-eu tiqghaq jawr-eu taef mae. Aqyawf tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu tsaq, Yeqsur laer kur-eu mae arlawq. Teumirnae Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr haeq heu mae. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaef-eu daefzir pyeuflar-euq เข้าพิธีสุหนัดแท้ arlawq. Teumirnae aqdui-euq nuima heu mirtsaq yawjawf anr-eu mirnae haeq heu mae. Yayawv dzae-eu, yayaeq dzae-eu, yalavshawr-eu arlawq lof-aer yabi lavshawr-eu daefzir arlawq. Aqbyaqhaq aqyawf bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu minav-aer, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq dzeur-aq, nuijan paw, nuima saflar paw. Aqbyaqhaq garkawv ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq khoerngae, Aqbyaq Ya'we Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya'we Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. Aermawf-aq, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Teu-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 15 lafkhoer de, Aqbyaqhaq-euq daefzir hawr aqdui-euq daefzir beugar laq? Aqbyaqhaq kakhof-eu jeq za-aq, jan-eu mirnae za-euq mae jer. Aqdui kakhof-eu jeq aqjox za nya laq? Ircuf shawr mirnae laq? Uqduq tanqnymr davler mirnae laq? Khoerdeuq maqmuiq-eu maqngeur-a. Khoerdeuq baqdanae za-euq ma. Khoerdeuq-aq, za-euq mirnae yamr dovlaf-eu jeq pyeuf-a. Kakhof-eu jeq za-eu-aq, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tsawrshawr pyeuflar-eu lof-aer, kakhof-eu jeq za-euq lof-aer, aqdui iqnan Kalizaq khawfni-euq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu mirnae, kakhof-eu jeq za-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Haeq teu mae, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu-aq, nuima Maqjan-eu nuima, bawkhov maeqdzaq yaeq dzae-awr nae jan-eu nuima anrlar-euq, arlawq, nuinanq nuiyu anrlar-euq. Teumirnae, haeq heu iqnan heugar tafler-awr nae, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae khawf dzawgeuf ma, arlawq. Dzawgeuf ardanqbae-eu jeq de, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni yadaef-eu mae. ดำเนินชีวิตต่อหน้าพระเจ้าอย่างไม่มีที่ตำหนิ arlawq. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir aqjox ghae la aernar, ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni yadaef-eu mae. De, aqjox jox aertaq nga laer nymq-mr gui-ir ma. Aerlawq hawrkhawf ni-aq, haeq heudawq de, aerkhar maqza ni daef-eu aer-eu heu-aq, aqjeq laer aermawf la aernar, tiqjawr-iq maqnoeq laeq, tiqjeq-iq maqngaeq banq haw, tiqjeq maqmr banq haw gar aer-eu lalaq maqngeur-a de. Aqbyaqhaq khawf mrbanq mae, mrlaeq mae. Aqbyaqhaq jaqmyawf khawf myawf-a. Arlawq, aqyawf-euq miqzaq khoer aqyawf-euq dmrma le laer myawf-a. Teumirnae aqcawq nae bi sheuqgeuf paq-aer nyiq pov pyeufni, byanni-eu par pyeuflar. Hawr nae aqyawf maqnyir sheuq-awr nae aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar maeq lawr. Arlawq, nar, Miqyaer ir laer maqaer-eu gar, Irjirtuv mirkhanq-anr ir-euq khoer khawf ni-euq aqyawf laeq-ir-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerlawq khawf ni-euq aerkhar maqza-eu daefzir aernar aqjox-aer gar aer la aernar, laeq-ir-eu khawf laeqbymr tawv-awr nae yawlaeq-eu lafkhoer maqdaef-eu, iqbax-euq lafkhoer maqdaef-eu, iqbax sharpyaeq-awr laeqbymr tawv-awr nae daefpov daefpar mr ma. Mrlaeq-eu lafkhoer yawlaeq-eu lafkhoer maqpar daef ma. Miqyaer-anr gaqkhof lar ma. Tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq ma laer aer-eu tsawrhaq teu mae. Aerkhar maqza ni Miqyaer-euq maeqshi daef-eu, Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer daef-eu arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni yadaef-eu mae aer sher. De, hae, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ngae arlawq. Aqbyaqhaq 99 khof khawf ngae, Ya've Miqyaer Aqbyaq jawr-eu gar dovle-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar Baoq huiq-eu Miqyaer Elshaqdaq ma. Nawr ngaq-euq maeqshi can-awr aerkhar maqza ni daef-awq. Khoernar, ngar hawr-eu nawq-euq yawkaq, ngaq-euq dawqma sarjax dzaq-awr, nawq-anr nae yawkhav-aer bimyaq lar ma. De, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer maqngaeq cawq-eu 13 khof dzeur-ir-awr nae, Aqbyaqhaq jawrgar dovle-awr nae, Miqyaer aer-eu, Ngar Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Elshaqdaq aernar, Shaqdaq aernar teudawq-aq, gawqjawq laer khawf aermawf nga. Maqngeur nar, muiq-awr sanr-eu, bawle zale duidui-eu laer khawf aermawf nga. Teumirnae, Miqyaer-aq, ghaqkhav-eu, gawqjawq lof-aer ghaqkhav-eu, hawr-eu aqma-euq aqcoer lof-aer bibaw bizale-eu, cu huiq nya-eu, nawq-euq gharduq nawq-anr cawba nya-eu, nawq-anr ngaeqghae nya-eu Miqyaer pyeuf ma laer, nawq-anr sheuqghae nya-eu Miqyaer pyeuf ma laer aermawf-eu. De teumirnae, hae aqdui uqduq tanq-eu Miqyaer-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer mae. De nawr jan-awr nawr uqduq tanqluf-eu Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya ngae, nawq-euq nuima lafkhoer zifdan ni ghae lar, khaqduq ni ghae lar, tmqjawv ni ghae lar. Ngar aernaeq nya, ghaqkhav-eu Kalizaq, Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer-a, arnavni muiq-eu arnavni huiq-eu Miqyaer-a laer siqnya ngae tiqjawr, zifdan ni ghae-eu, khaqduq ni ghae-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae hae, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar dovle-awr nae ngar Baoq huiq-eu Miqyaer ma laer taqguv laer aermawf nga. Ngar hawpir nya ma. Nawr maqghaqler jeq ngar ghaqler ma. Teumirnae heudawq iqnan aqduimaf-anr khawf aernaeq laf luf-eu dawq pyeuf mae de. Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu taef-aer maqngeur, nawq-anr khawf aernaeq laf luf-eu dawq pyeuf mae. Miqyaer iqnan nawq-anr, Miqyaer aqyawf-aq ngar Baoq huiq-eu Miqyaer ma laer aernaeq laf luf mae. Nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Nawr tiqjeqpaq-anr deuvluf le laq? Haeq-eu lof siqnya ngae tiqjawr Miqyaer aer-eu, ngar Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nawr Ngaq-euq maeqshi can-awr aerkhar maqza ni daef-awq laer aer-eu. Aermawf-aq, ngar nawq naeq-aer canluf ma de. Ngar nawq-eu maeqnan can taeluf ma de. Ngar nawq-anr hawpir luf ma de. Taqguv laer aerluf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui naeq-aer canluf-a laer maqya ngae-a. Miqyaer ngaq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf mae laer haeqhmq maqya ngae-a. Heu hmq maqngae nar aqjeq-aq, heu hmq maqngae nar Miqyaer-anr guv-eu jeq anrlar-eu mae. Tsawrhaq-anr maqguv-eu khawf Miqyaer-anr guv-eu. Hawr nae nuima lmrboq ni ghae lar-eu mae. Ngar yawmuiq jeq janr laer ghae ngae tiq ghaq maqmawr khawf Miqyaer mawr mae. Nuima lmrboq ni. Nar, yawdoer jeq janr laer ghae ngae, tiq ghaq maqnyaef za khawf Miqyaer mawrluf-a laer Miqyaer-anr guv-eu jeq. Aqmeq. Teumirnae, Baoq huiq-eu Miqyaer mawrluf-awr siqnya luf-a laer aqdui heulof-aer noeqtaq-awr yawdaef daef ngae aqjeq-aq, aerkhar maqza ni daefnya-eu mae. De, aerkhar maqza ni iqbax taqpaq-aer ghae jeq maqdov larni lawr. De, hae gar lafov paw narhaq taq-euq, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni daef-eu laer aqjox-aer daef-eu gar aer la aernar, tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer ngaq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr-eu mae laer Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer daef-eu gar aer-eu mae. Tiqpov siq de tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni daef-eu laer aer ngae aqjox-aer gar aer la aernar, tiqpov siq tiq nyiq smr, Miqyaer ngaq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr-eu mae laer Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer daef-eu gar aer-eu mae. De teumirnae, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq, aqdir Miqyaer-euq zaq, aqdir Kalizaq, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni daef-eu maqnae. De teumirnae, nawr Miqyaer nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae. Tiq ghaq-iq maqmawr khawf, yawdoer jeq janr gar Miqyaer mawr nuima cawv-a. Yawmuiq jeq janr nar tiq ghaq maqjaceuq khawf, Miqyaer ngaq-anr jaceuq mae, ngaq-anr noeqmuiq mae, ngaq-anr noeqpoeq mae. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39-anr keuvni aertaq-euq tiqkawv lof gui ma. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Teumirnae, aerkhar maqza ni daef-eu daefzir aqjox ghae la laer yawawq-aer ya aer nar, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu tsawrhaq aermawf. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq ma laq? Tiqpov navnav maqgaq ni pyeuf-ir nar haeq khoer mae. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae, ngar gaq khof lar ma Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq ma, ngar aqcawq-anr gaq ma laer. Daef teumirnae, Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu aqcawq-anr gaq-eu heu, aqdui-euq daefzir-euq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir-euq shaevdzeuf yabi pyeuf-a. Ngaq maeqnaeq aer caw de, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir-euq shaevdzeuf, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu mae. Aqmeq. Daef teumirnae nawr aqdir Kalizaq aqdir Miqyaer zaq pyeuf nar, haeq heugar nae mawrlar-eu mae. Arlawq, nawr Miqyaer-anr gaq-awr nar, Miqyaer-anr gaq nar aqjox janr-aq. Miqyaer-euq dawq gui, Miqyaer-euq dawqdzaw guiqlanq shar, Miqyaer-anr jaceuq, sarkir kamq, arlawq, Yeqsur garkawv aqcawq-anr dzawrnaeq bifkhof damq khof-eu, aqcawq-anr gaq nar lawr, aqcawq-anr gaq nar, or naeq, ghawqshaq gaq naeq, yawmuiq jeq ngaeqnaeq, ghaq bifnaeq, cawba naeq, arlawq. Teumirnae haeq heu mae. Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni can-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr gaq-awr nae aqcawq-anr gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir aqjox ghae la aernar, tsawrmyanr yawshuif za-euq lof-aer geurni yawdaef daef-eu mae. Arlawq, ดำเนินชีวิตให้สมกับชื่อใหม่ที่ได้รับ Arlawq, aqduimaf tsawrmyanr yawshuif zale de, Kalizaq pyeuflar-euq, Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq aqjeq laer kur-a laer, Kalizaq, Kalizaq teu tsawrmyanr yawshuif mae. Miqyaer-anr maqsiq nya ngae-aq, Miqyaer-euq zaq laer maqkur-aq. Aqdui-euq tsawrmyanr yawoer-aq aqjeq laer aernar, naef zaq, lawrcif zaq. Aerkhawf aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq dzeur-euq nar, Kalizaq, Miqyaer zaq laer tsawrmyanr zaq ma. Maqsiq khoerjeq, ngar yawzaq-anr ngae nawmaf lor, tiqdeuq na yawzaq lor ngae ngae, ngaq-euq tsawrmyanr yaerbof lafkhoer maqanr nga laer nuinyir nyir haw-iq hae iqnan bisiq ma. Ngar jir nuinyir nyir haw-eu jeq lawr. Laer aqsurghaq-euq tsawrmyanr yaerbof lafkhoer anr-eu tsawrmyanr มีชื่ออยู่ในพระคัมภีร์. Ngar ngaq-euq cawq jawr beu, Martiu laer kur, Martai laer kur khawf jawr, Marako laer kur khawf jawr, Lurkaf laer kur khawf jawr, Yurhaq laer kur. Nar saqlaq deuqmaeq ngae, aqcawq tsawrmyanr maer kur-awr nae gui-awr nae yaerbof gui le laer aer maqnga. Ngaq-euq tsawrmyanr tiqjawr maqkur gha le khoer-aq. Ngaq-euq tsawrmyanr aqmyan kurlar nae gui maqsiq laer teumirnae, ngar Kalizaq geuflar nar ngaq-euq tsawrmyanr pov-euq yaerbof lafkhoer aqgeu gar anr nga laer, ardanq bae-eu sanqbof nae panmaeq-eu sanqbof kur nae pov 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 khawf, yawcoeq nga lawr maqanr mirnae maqgu. Aerkhawf tiqnan pov lar, tiqnan siqlar ngae-aq, ngar ngaq-euq tsawrmyanr povmawr-iq de. Hae iqnan aernaeq nya. Khoerjeq laer aqsurghaq yawqha-euq tsawrmyanr povmawr mawf nya yaerbof lafkhoer ngar aernaeq nya. Nawr Yeqsur jan nar nawq-euq tsawrmyanr Jarlif lafkhoer anr mae, yaerbof lafkhoer anr mae. Bi anr mawf mya laq? Iqnan เคล็ดลับ วิธีการ ngar aernaeq nya de, nar pov laf-ir de, povmawr laf-ir de. Nar ngaq-euq tsawrmyanr povmawr-iq nga. Aqjeq laer aer-eu teu, Miqyaer jawrnaeq-awr jeqbir of-eu Aqda Miqyaer-euq zaq laer aermawf law hawr nga. Jan ma. Ngar povmawr-iq de, ngaq tsawrmyanr jir anr law hawr nga. Hae, aqhmq nar Aqda Miqyaer-euq zaq, Miqyaer jan nae Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae aer beu, maqngeur nga laq? Ngar jan dzeur-euq beu, ngar Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawq-iq. Aqmeq. Teumirnae a laer anr hmq-aq, yawqghaq navluf nawq-eu tsawrmyanr teu hmq geuf nya de, bi geuf ma de. A laer anr hmq-aq, nawr jir Aqda Miqyaer-euq zaq mae. Hae, anr-eu jeq mya laq? Nawq-eu tsawrmyanr anr-eu jeq mya laq? Nar, jaq teu hmq lawr, jeqbir of-eu ghaq hae, Lormav deuvma 8 deuvzaq 17 lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae laer aer beu. Hae, aqmeq. Hae, mae, ngaq tsawrmyanr khawf aqsurghaq aerlar, yaerbof lafkhoer maqanr-a laer hae anr-euq. Arlawq, arsaq saq-eu dawq lawr. Nar, Ermaqnoeqlar, Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23 lafkhoer, Ermaqnoeqlar aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Teumirnae, aqjeq laer aernar, Miqyaer jawr-awr jeqbir of-eu Aqda Miqyaer-euq zaq laer maqngeur nga laq? Hello. Hae, teumirnae, de, yawqha-euq tsawrmyanr yaerbof lafkhoer pov laf-ir de, heu-aq, yawqghaq navluf-eu kavbanr bipyeuf lawr. Teumirnae, heu iqnan ngar Martiu maqngeur nar, Lurkaf-euq sanqbof gui khawf, Yorhaq-euq sanqbof gui khawf, Tivmorseq sanqbof gui khawf, nuinyir mqpar nyir ma. Aqjeq mirnae aernar, hae, ngaq-euq tsawrmyanr khawf anr taq-euq beu. Aqmeq. De, nawq-euq tsawrmyanr khawf anr mae de, pov laf-ir sher. De, aqgeu hmq aqjeq nga laer, aryuif ardov deuq nae bi cawba-awr nae povmawr laf-ir sher. De, teumirnae, hae, tsawrmyanr yawshuif za-euq lof-aer geurni daef-awq aer sher. Hae, ngar tsawrmyanr yawshuif heu za-euq lof-aer geurni daef ma. Miqyaer jawr-awr jeqbir of-eu Aqda-euq Miqyaer-euq zaq lof-aer yawdaef daef ma. Aqmeq. Ngar aernaeq-aq, aqkaq tsawrmyanr yawqghaq navluf a laer anr-a le. Or, yawcaeq a laer kur anr taq nga teu, Miqyaer, Aqda Miqyaer-euq zaq bipyeuf mawf mirnae lawr. Haleluya! De teumirnae, tsawrmyanr yawshuif za-euq lof-aer geurni yadaef nga aqduimaf Miqyaer-euq zaq lof-aer lawr. De haer gar, nymrpov-aq, Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq tsawrmyanr par-euq garkawv-anr gui ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 17 deuvzaq 3 nae, khoerngae Aqbyaq aqyawf-euq myavpyawq mirtsa awbyav ghae-euq mae. Khoerngae Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hawsher, ngar nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu ma. Hawde, nawr tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu aqda yawdzanr pyeuflar taef-a. Aqkar nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq Aqbyaq laer maqpar kur-aer, Nawq-euq tsawrmyanr-aq, Aqbyaqhaq laer mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu aqda yawdzanr bipyeuf lar ma. Teumirnae, tsawrmyanr par-eu heu arlawq, Aqbyaq laer aer-eu teu-aq, gor-eu aqda laer aermawf nga. Teumirnae aqyawf daefle nar aqda gor laer bi kur nga. Aqli aqda gor laer aer kur ngae, yawzaq khawfni aqjox aqda laer yakur-a teu laer. Aerkhawf aqyawf-euq tsawrmyanr mirnae lawr, aq laer nar, aqda laer aermawf nga. Heqbyaer dawq nar arlawq, teumirnae aqda gor laer kur khoer-aq, haer yawmuiq dur myav gorcani ghae-eu aqda. Aerlawr khawf aqda gor taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Aqbyaqhaq laer myanrpar naeq-aq, Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq tsawrca deuq-eu aqda, tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu aqda laer myanrpar naeq-aq. Haeq de, nawq-euq tsawrmyanr yawshuif khoer-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer za-euq tsawrmyanr khoer-aq, muiq-eu tsawrmyanr mae. Tiqdzerdzaq-anr nar, haeq heu Aqbyaqhaq laer kur-eu heu khawfni, Miqyaer aqdui-anr tsawrjeuq tsawrca deuq-eu aqda aqma bipyeuf mawf-a. Tsawrjeuq deuq-eu guiqlanq saflar paw daefpov daefpar-eu jeq bi keuvle nar, haeq khoer mae. Tsawrjeuq deuq-eu aqda yapyeuf-eu arlawq. Haeq teumirnae Aqbyaqhaq-euq tsawrmyanr khawf, Aqbyaq-anr nae Aqbyaqhaq laer kurpar-awr, aqyawf-euq miqzaq jir kurpar mae. Aerkhawf, maqsiq yaerbof lafkhoer aqsurghaq-euq tsawrmyanr par-eu gar par noeqmawr nya nawq ma. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov arlawq, smr tsuif heu tiq ghaq jawr taef-a tsawrmyanr maqpar. Aqbyaqhaq khawf Aqbyaq-anr nae Aqbyaqhaq laer par. Maqpar-eu tiq ghaq taef-a, Irtsav. Aqjeq mirnae, maqdaefle-euq minav-aer Miqyaer nae tsawrmyanr bif-euq mirnae, Irtsav, li uir, aq uir, lawq uir laer myanrnaeq-euq mirnae maqpar. Lawq uir-eu aqli aqjeq laer kur-a laer? Yaqkov. Yaqkov laer aernar aqjeq laer aermawf-a? Lugeuf-eu laer aermawf-a? Caegeuf-eu laer aermawf-a? Aqli arlu lugeuf khoerghaq aqjeq laer myanrpar naeq laer siqnya ma laq? Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-a. Irsaqleqlav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer siqnya ma? Miqyaer naeq-aer dawf-eu, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu laer aermawf-a. Arlawq, Miqyaer naeq-aer dzoeqdzaq mr-eu laer aermawf-a. De teumirnae, yaerbof lafkhoer tsawrmyanr par-eu aer ma. Yaqkov khawf ngeur, arlawq, Aqbyaqhaq khawf ngeur, Pawrluv laer maqpar siq khoer aqjeq laer lawr-a? Sawrluv, Sawrluv aernar khaer-eu ghaq laer aermawf-a, huiqmawf-eu ghaq laer. Aerkhawf, Pawrluv aernar, yawzaq, yawnyir, yawtiv laer aermawf-a. Tiqdzerdzaq aernar, nuinanq nuiyu anr-eu ghaq laer aermawf nga lawr. De teumirnae, tsawrmyanr khoerpar-eu naeq-aer daefzir parlar-aq. Beqtuvluv lawr, Beqtuvluv. Aqyawf maqpar siq khoer aqjeq laer kur-aq? Sirmoq laer kur-aq. Sirmoq aernar, naqbawr laer aermawf-awr narhaq-eu laer aermawf-aq. Aerkhawf, Beqtuvluv aernar aqjeq aermawf-aq? Khaqlo laer aermawf-aq. Zifdan ni ghae-eu, kantuiv ni ghae-eu. Teumirnae yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, tsawrmyanr parlar-euq naeq-aer daefzir parlar-aq. Nawr lawr nae, nawq-euq tsawrmyanr par-euq naeq-aer daefzir parlar maeq laq? Dzeurlaf ngae Kalizaq maqngeur-eu Kalizaq laer par-euq naeq-aer nawq-euq daefzir par maeq laq? Dzeurlaf ngae Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu Miqyaer-euq zaq laer parlar-eu naeq-aer nawq-euq daefzir parlar maeq laq? Aqbyaqhaq-euq daefzir parlar mae. Nar, haeq Miqyaer Aqbyaqhaq-euq miqzaq-anr khawf myanrpar naeq-euq mae. Deuvzaq 15. Khoernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq miqzaq-euq tsawrmyanr Saqlaer laer maqpar kur-aer, aqyawf-euq tsawrmyanr Saqlar laer kur-awq. Ngar aqyawf-anr guiqlanq bif-awr, nawr aqyawf-euq or nae khawf zaqyo tiq ghaq za taef-a. Ngar aqyawf-anr guiqlanq bif-awr, aqyawf tsawrjeuq tsawrca deuq-euq aqma yawdzanr pyeuflar taef-a. Tsawrhaq ghawqmya jeuq-eu sanqpaq aqyawf-anr nae dovle taef-a. Saqlaer laer aernar, khoerjeq sanqpaq-euq zaqmiq laer aer-eu bof-eu khoerkawv dawqtsuif ghawqmya jeq jav arlawq, aqdur le-aq. Aerlawq hawrkhawf ni-eu, tiq ghaq nar aer-eu aqyawf-euq tsawrmyanr Saqlaer laer aernar, pyaer-awr cae-eu maqngeur nar, aqkaq dawq nae nar, miqpyaer laer paq arlawq, pyaer coer mirnae lawq. Burcae laer khawf maqsiq arlawq. Aqyawf pyaer coer mirnae. Aerlawq hawrkhawf, saqlaer laer maqngeur-eu, miqpyaer laer maqngeur-eu, burcae laer maqngeur-eu, sanqpaq-euq zaqmiq, sanqpaq-euq miqzaq, saqlar laer myanpar naeq ma. Haeq teumirnae, saqlar dzeurlaf ngae aqjeq mirnae, miqpyaer burcae laer kur-eu nar, saqlar jir aqyawf-euq khar noeq-eu lof-aer cuiv geufmawf-a le arlawq. Noeqtaq nya ma laq? Aqbyaqhaq maqnyir sheuqle laer maqaer gar, maqnyir geuf-awq laer aernaeq ler mae lawq. Nar, khoer baqdanae gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar mae lawq arlawq. Dzeurlaf ngae pov, Ardanqbae sanqbof deuvma 16 lafkhoer nar, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv tafler-awr nae, gardzaq garkawv ghawqmya jeq dovlar-aq. Aerlawq hawrkhawf, saqlaer laer maqngeur-eu saqlar laer tsawrmyanr par-euq naeq-aer, aqyawf-euq daefzir par-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, haeq de, Aqbyaqhaq laer aer-eu khoer-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq ghawqmya ca-euq aqda laer aer-awr nae, saqlar baqdanae aqjeq laer ghawqmya jeuq-eu sanqpaq dovle taef-a laer aer-euq lof-aer, haeq iqnan de, ประเทศอาหรับ deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca maqaer, sanqpaq aryar aryar ghaq-anr nae ghawqmya yar ghaq dovle-euq mae. Aqyawf-euq daefzir parlar-awr nae arlawq, tsawrmyanr par-eu taef-aer maqngeur, aqyawf-euq daefzir parlar-awr nae. Teumirnae, iqnan ghaq bifmawf-eu-aq, nawq-euq tsawrmyanr par-eu taef-aer maqngeur, daefzir jir parlar-awq. Nawq-euq tsawrmyanr bi par-euq taef-aer maqngeur, nawq-euq daefzir jir bi lavpar-awq. Nawq-euq tsawrmyanr yawshuif za-eu lof-aer daefzir daefgeur lar-awq laer ghaq bifmawf nya arlawq. De haeq tiqkawv lof tur sher nymr pov arlawq, tur-anr nae tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer arcuiv yawmyaq yagui nga de. Ngaq maeqnan aer caw de, ngar yaerbof pyeuf mae laer aertaq-euq lof-aer pyeuf-awr, yaerbof za-eu mae laer aertaq-euq lof-aer za-awr, yaerbof mrnya mae laer aertaq-euq lof-aer mrnya ma. Yaerbof nawr aqsurghaq pyeuflar, aqjeq za-eu la, aqjeq mrnya la laer aertaq-euq lof-aer, haeq heu mae. Tsawrmyanr yawshuif za-eu lof-aer daefzir parlarni Miqyaer dawq aertaq-euq de. Ngar Kali-euq baqdanae tsawrmyanr yawshuif za-awr laer sher. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Ngar Kali-euq mawrdo-euq arsaer ma. Ngar tsawrshawr tiq ghaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq ma. Ngar Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Ngar kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-euq ma. Aqmeq. Haeq heu mae. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq-euq daefzir, nawr aqsurghaq pyeuflar aernar, heu taef-aer maqngeur par ir ma arlawq. Ngar Kali-euq baqdanae tsawrmyanr yawshuif za-awr, ngar yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq ir-euq ma. Ngar arsaq yawmuiq-aer saqler mae laer duq ma. Ngar iqbax taq-eu jeq-anr nae buq ir-euq ma. Ngar Miqyaer gaq-eu jeq-anr maqghawq ir nya. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq za-eu ma. Ngar Miqyaer yawmuiq jeq bae-awr saqnaeq laf-eu gar jan ma. Ngar Miqyaer mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq ma. Ngar Miqyaer-euq lafkhoer Kali naeq-aer jawrluf ma. Ngar guvnya-eu nuima za-eu maqngeur. Ngar mawflar ngae Miqyaer-anr ghoenya ma. Aqmeq. Haeq heu nawr jan ma laq? Jan-awq. Miqyaer nawr pyeuf mae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, Miqyaer nawr za-euq mae laer aer-eu lof-aer za-awr, Miqyaer nawr mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya mae de. Tiqdeuv par ir ma. Ngar Kali-euq baqdanae tsawrmyanr yawshuif za-awr, ngar mirtsaq-euq saqdeuf hawr-eu yawshaef ma. Ngar Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf cirni ma. Ngar arsiq siqle ni gharduq bi tserdov taq-euq ma. Ngar Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar ma. Ngar Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Ngar Kali naeq-aer mqtav nuirluf-eu ma. Ngar Miqyaer nae bae-euq lafzar ma. Ngar Miqyaer jawr-eu gar urler nya-eu ma. Aqmeq. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Ngar yaerdawq pyeufmae laer aer-eu lof-aer pyeuf-awr, ngar yaerdawq za-eu mae laer aer-eu lof-aer za-awr, ngar yaerdawq mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir aqjox-aer la laer ardanq bae jaq jaq laer. Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni yadaef-euq mae. Nyiq, tsawrmyanr yawshuif za-eu lof-aer geuvni yawdaef daef-eu mae. Arlawq, smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq-anr de. Miqyaer-euq sarjax zifdan ni yanyaef taeqtaq-eu mae. Arlawq, khoerjeq gaka-euq mirnae, ต้องยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า ต้องยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า de. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq. Arlawq, Aqbyaqhaq-or, nawr jawr-eu jawrduq-anr nae nawq-euq paeqzaq, nawq-euq mirtsaq, nawqma nawqda-euq nymr byaer-awr nae dovle-awq. Ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov, nawq-euq zaq bimyaq bibae lar, bimyaq bibae lar ma. Nawq-anr ngaeqghae-eu tsawrhaq-anr ngaeqghae naeq-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq deuq-anr ngar yaqkhaer yaq naeq ma. Bijeuq bi ovle ma, bimyaq bibae lar ma. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq jov-aer yapyeuf la aernar, Miqyaer-euq sarjax-anr zifdan ni yanyaef taeqtaq-eu mae. ต้องยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า arlawq, ยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า Mirnae, Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer-euq sarjax-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq mirnae, nuijan aqda laer kur-eu tsaq mae. Arlawq, nuijan aqda laer, nuijan aqda laer kur-eu aer-eu maqngeur nar, aerkhar maqza ni daef-eu aer-eu khoer, tsawqtoeq tsawqdav maqjav laf laq? Maqlaeq-ir haw laf laq? Maqngeur-a de. Nuijan aqda khawf laeq-ir haw mar-iq, aqdui khawfni laeq-ir nya mae. Laeq-ir ngae tiqjawr laeqbymr tawv-awr nae, tsawqtoeq-ir ngae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae tsawqdav-aer lar nar, haeq khoer-aq, Miqyaer aerkhar maqza-eu tsawrhaq laer kur-awr, nuijan anr-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf mae. Miqyaer-aq iqbax pyaeq-eu Miqyaer mae laer sher. Miqyaer-aq dawqluf-eu Miqyaer mae. Aqdui sarjax zif nar, sarjax dzaqtaq-eu lof-aer Miqyaer bi keuvle mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 17 kof-anr nae arlawq, ngar nawq-anr nae zaqdeuq ghawqmyani bijeuq bi ov ma, bi ov le ma. Ngar nawq-anr tsawrjeuq ghawqmya jeuq bipyeuf lar-awr, nawq-anr nae sanqpaq deuq bidov le ma. Ngar nawr hawr-eu aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu Miqyaer pyeuf ma laer, ngar nawq naeq-aer hawr-eu aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer tiqzir sair tiqzir li-eu maqbaw ni dawqma sarjax dzaq-eu ma. Nymq-mr nawr boermiq siqkhaq lof-aer jawrluf-eu mirtsaq heu, nawr hawr-eu aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr ngar bifnaeq ma. Kaqnaq mirtsaq dawqtawvluf heu li-eu maqbaw-eu jeqbir bipyeuf-awr, ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Hae, Miqyaer heu Aqbyaqhaq-anr dzeurlaf ngae aernaeq dzeur mae de. Aernaeq dzeur-eu khawf, aerpov naeq-eu mae. Aqbyaqhaq-euq zir-aq, yaerbof maqjav. Teumirnae yaerbof maqjav-eu mirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawrcoeni ngaeqpov naeq-eu mae. Aerkhawf, iqnan aqdui guiqlanq tiq huiq-aer yaerbof jav ma de. Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr yawqnan navluf nan-anr nae ngaeqpov mawf-a. Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq sarjax dzaqtaq-eu jeq. Maqsiq, povtser haw-eu tsawrhaq deuq lawr. De sarjax dzaqtaq-eu teu 7497 jeq anr nga laer-a. Miqyaer aqdui, Miqyaer-euq zaq-anr sarjax dzaqtaq-eu de. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer lawr, yawmuiq jeq ngar janrnaeq ma, mrnaeq ma, bifnaeq ma laer aer-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu 7497 jeq. Iqnan-aq, 7000 jeq laer maqaer, 100 jeq laer khawf maqaer, 10 jeq laer khawf maqaer, ngaq jeq aqjeq la? Maqngeur nar, ngaq jeq laer maqngeur-eu, smr jeq taef-aer lavpyeuf ngae, Miqyaer-euq dawq nawq-anr aqjeq laer sarjax dzaq naeqlaf-eu jeq la? Uqshoe aqbur deuv sarkir kamq lar mir-a arlawq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 khoer-aq, aqyawf-euq gharduq sarjax tiqjeq lof-aer, aqyawf guiqlanq shar dawq lavpyeuf-awr, guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqyawf shar-euq lof-aer Miqyaer bipyeuf lar-euq mae laer sarkir kamq mae lawr. Haeq teu mae, Miqyaer-euq dawq teu aqdui-anr aqyawf gaq-awr yawmuiq jeq mrnaeq ma. Aertaq-euq lof bipyeuf lar ma laer aertaq-euq. Haeq ngar yawjeq maqjeq heumyav jeq taef-aer aermawr ma de. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 uqshoe aqbur deuv aer-eu lof-aer, heugar Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nuijeq yawqjeq navluf biflanq naeqlaf ma laer aertaq-euq-aq, Miqyaer sarjax mae de. Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq lof-aer, haeq heu nawr Miqyaer-euq sarjax heu-anr jan nar, yapyeuf lar-awr nae yabyan lar mae. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 lafkhoer aer-eu, Yeqsur jawr-eu gar lar nar, ghaqnaq biza ma laer aertaq. Nawr ghaqdoer doerluf nya laq? Nawq-euq daefzir ghaqdoer doer nya laq? Nuinoeq ghaqdoer doer-eu, nuima ghaqdoer doer-eu, khavbaev yawkan piluf-eu lof-aer, nuisar maqof laqkhaq maqcaer-eu nya laq? Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar jawrgar lar-awq. Ghaqnaq biza ma, nuisar bi of ma, laqkhaq caer-eu jeq biza ma laer aer mae. Teumirnae, haeq nawr Miqyaer-euq sarjax jan nar, Miqyaer nae aertaq-eu jeq-anr zanya mae de. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrnaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur aer mae. De teumirnae, haeq heu Ermaqnoeqlar lawr. Noeqtaq nya ma laq? Aqjeq laer aernar aqjeq laer mawf-a laer? Miqyaer jawr-awr jeqbir of-eu Aqda Miqyaer-euq zaq. Haeq teumirnae, Miqyaer haeq heu mq ngar yawduq nuima khaqduq ni zifdan ni baw nya. Miqyaer-aq ngaq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf mae laer. Teumirnae ngar Miqyaer-anr guv nya. Maqmuiq-eu jeq noeq, maqmuiq-eu jeq ngaeq, maqmuiq-eu jeq mr-eu laer ghae ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf-eu mirnae, tiqghaq-iq maqmawr tiqghaq-iq maqsiq nya khawf, Miqyaer jawr, Miqyaer mawr, Miqyaer siqnya-eu mirnae, ngar maqnoeq, maqmuiq-eu jeq maqngaeq, maqmuiq-eu jeq maqmr. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, Miqyaer ngaq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr mirnae, nuima lmrbanq ni nuima zifdan ni ghae nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawmuiq jeq mr-eu heu, tiqghaq-iq maqmawr, tiqghaq maqjaceuq, tiqghaq maqnoeqpoeq, tiqghaq yawmuiq nga laer maqaer law hawrkhawf, Miqyaer hawmawr nae Miqyaer nuikhanr shir mae laer. Aqmeq. Teumirnae ghaq bif mawf nya de. Haeq heu mae Miqyaer sarjax, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq deuq, aqyawf yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf ma laer aer mirnae, de, haeq heu nyiq jeq bi anr-awq. Tiq, Miqyaer-anr guv-eu jeq. Nawr maqmuiq-eu jeq noeqngaeq mr laer ghae ngae, Miqyaer mawr nae Miqyaer myavbir dov-a, Miqyaer nuima cawv-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima lmrboq ni zifdan ni ghae-awq. Nawr yawmuiq jeq mr ngae, tiq ghaq maqmanr maqjaceuq maqnoeq poeq maqciq poeq ngae tiqjawr, Miqyaer mawr nae nuikhanr shir-awr nae ghoer mr mae, hageuf mae laer. Lormav deuvma 8:28 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya ma laer aertaq. De, nawq-eu daefzir aqjeq keuvle teurle-eu law hawrkhawf, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-euq sarjax-anr jan nar, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar, yawmuiq jeq bidov lar nya-eu Miqyaer mae. Arsaq saq-eu jeq, Jaceuq-eu deuvma 2 deuvzaq 8 heu arlawq. Miqyaer-anr shar nar, mirkhanq teu mqdzer mirdzer keuvni nawq-eu jeqbir lof-aer nawq-eu myawqganq lof-aer bipyeuf lar nya laer aertaq. Haeq khoerjeq, ngar Miqyaer jan-awr nae shar-euq mirnae, iqnan de, 136 mirkhanq-eu danzar saqlaq saqlaq ma deuq-anr maeq-eu nga laer ngaq-anr aernaeq laf. Ba Hakai International ba America mirkhanq-anr ngar tiqkhof tiqpov nyiq pov byanni maeq-ir-eu khoerdeuq lawr. Khoer-aq, ngar yawnya mirnae maqngeur, Miqyaer-aq sarjax zif-eu mirnae. Aqmeq. Ngaq maeqnaeq aer cawsher, ngar yawnya mirnae maqngeur, Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, yawmuiq jeq bi keuvle naeqlaf mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Miqyaer-euq dawq teu-aq, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq bifnaeq ma, bi keuvle ma, mrnaeq nya laer nawq-anr sarjax dzaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq naeq-eu lof-aer, Miqyaer jaqmyawf myawf mae laq? Miqyaer jaqmyawf maqmyawf-a de. Miqyaer aer-eu lof-aer Miqyaer mr-eu mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ur-ir ma nymr pov-aq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir aqjox ghae la aernar, shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq khawf yabi yaeq-eu mae. คนที่เข้าพิธีสุหนัตแท้ ทำตามขั้นตอนแห่งความเชื่อที่พระเจ้าให้ทำ Aqjeq la laer aernar, Aqbyaqhaq aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu khoer-aq, Miqyaer jan-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aerlawr khawfni, shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae. Shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq yaeq-eu khoer-aq, nar de, micaer nae yayaeq-eu mirnae, khaqlo nae yayaeq-eu mirnae, maqngeur nar, maqsaq darpav nae yayaeq-eu mirnae, shiqbu juni yanar. Teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq-eu aer-eu-aq, nar-eu garkhawf yakeuv nga laer mawrlar mae. Miqyaer-euq dawq narhaq ma laer nar, nar khawf yanar peuq nga, yanar nya nga laer. Nar teumirnae aqdui-anr tafler nae nar aqjeq-anr aermawf la aernar, de, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq yawmuiq mae. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq dzeur-eu mae. Aerlawr hawrkhawf khoertiv-anr taef-aer taqnaq siq. Aqcawq-anr yabi siq yabi mawr-a. Aqcawq-anr yabi siq yabi gaq. Aqjeq yajanr la aernar, bartirsaq hageuf, sarkir kamq-eu, guiqlanq dawqmaeq-eu, tserbymr tiqbymr damq-eu, Miqyaer mr laer aer-eu jeq mr-eu khoer-aq, haeq teu mae. Aqdui-euq yawdaef daef-eu gar daefzir-anr taf-eu shiqshaq-anr taf-eu jeq yamr mawr yamr dov naeqlaf, yamr dov laf. Aqcawq mawrnya ni, aqcawq siqnya ni. Teumirnae bawkhov maeqdzaq yaeq-eu laer aer ngae tiqjawr aqjeq laer aermawf la aernar, kharcuiv smr jeq de tif nar, dovlar ma laer aermawf nga. Mirtsaq-anr nae dovlar ma. Mirtsaqzaq-anr maqpar dur ma. Mirtsaqzaq lof-aer maqpar daefpanq daefpyaev ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, urlar ma laer aermawf nga. Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer, Kalizaq armur-eu lafkhoer, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer gawflar ma gmlar ma. Smr jeq tiqjeq-aq, yawshawr shawr-aer daef ma laer. De, yawshawr shawr-aer daef ma. Yawshawr shawr-aer daef-eu aernar, aqcawq lof-aer maqdaef jawf-ir, aqcawq lof-aer maqdur ni, aqcawq naeq-aer maqkeuq ni daef ma laer. De teumirnae, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu laer aer ngae tiqjawr, haeq heu Aqbyaqhaq aqyawf mawrdo khawf 99 khof khawvlar gar hawr-eu aqli deuq yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 17:9-anr nae maeqhu paw, khoernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Nawr hawr-eu aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq tiqzir sair tiqzir ngaq-euq dawqma sarjax-anr yamr caw-eu mae. Nawmaf zaqyo aqli yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae. Heu-aq, ngar nawmaf naeq-aer hawr-eu aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer dzaqtaq-awr, ngaq-euq dawqma sarjax pyeuf-awr, nawmaf yamr caw-eu mae. Nawmaf shaqjir-euq maeqdzaq-anr bawkhov maeqdzaq yaeq-eu khoer-aq, ngar hawr-eu nawmaf-euq yawkaq dawqma sarjax dzaqtaq-eu khoer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, khoerjeq yawqghaq yawq jir siqnya ni mawrnya ni arlawq, bisiq bigaq-eu jeq. Deuvzaq 12 nae, tiqzir sair tiqzir nawq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq deuq hawr-eu, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq maqngeur-eu, aqcawq-eu pyur, aqcawq-anr pyur bif-awr zeur taq-eu deuq khawf, daefle-eu yaefnan byanlar-euq zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr bawkhov maeqdzaq yaeqnaeq-eu, yayaeq naeq-eu mae. Haeq teumirnae, nawq-euq nymrkhanq lafkhoer janr nar, maqjan-eu tsawrhaq deuq bi janlar-awr, janlar-euq nar, jan ma laer bisiq bimawr larni bimr byan-awq laer aermawf nga. De teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqyawf aqgar jawr-ir khawf, zaqkhav kuirlaf zaqkhav deuq yawqghaq navluf bi janlar. Lortav nae aqjeq beugar, Lortav aqjeq nga, Lortav aernar aqjeq aermawf-a laer, daeqkaq-eu laer aer mirnae aqyawf jan-eu jeq daeqkaq-awr nae aqcawq laer aer le laq. Aqyawf-euq paeqzaq khawfni-euq jan-eu khoer maqanr-eu maqbyan-eu maqjan-eu gar mawrlar. Aqyawf-euq aqzaq pyeuflar-eu laer ghae nyiq ghaq khawfni, Lortav aer nir gha-eu paq nga laer dur-eu mirnae, teumirnae Lortav Aqbyaqhaq naeq-aer jawr ngae-aq Miqyaer-anr jan gar dur-a. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf taef-aer Sordoq meuq-anr jawr-ir ngae tiqjawr, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf paeqzaq taef-aer oeq ghaq caevdov-eu gar aqyawf miqzaq saqdeuf khawrzeur pyeuf-ir-awr, arsaq saqlar ngae aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq naeq-aer taef-aer miqdzaq-anr nae dzeur-ir-euq lof-aer jurgaf ni yabuq-ir-eu taef. Aerkhawf Aqbyaqhaq aqyawf-euq paeqzaq mazaq-aer teumirnae, aqdui-euq daefzir Lortav lof-aer maqngeur, Aqbyaqhaq lof-aer yapyeuf-a de. Aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq yaeq-awr nae, nuima bawkhov maeqdzaq yaeq-eu taef-aer maqngeur, shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq daef gar lawr, mrdov shardov laf gar khawf yabi mawrlar. 13, nawq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq deuq hawr-eu, nawq nae pyur bif-awr zeur taq-eu deuq khawf, yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, ngaq-euq dawqma sarjax nawmaf-euq mawrdo-euq khoertav jav-awr li-eu maqbaw ni zif-eu dawqma sarjax pyeuf taef-a. Aerkhawf, bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu zaqyo aqli, shaqjir maeqdzaq maqyaeq-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq dawqma sarjax-anr puiq-eu mirnae, aqyawf-anr yawqha-euq tsawrhaq-anr nae yadeuv dzae taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-a, tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur ngae, ngar nawq-anr maqsiq nya nya. De, Kalizaq ma laer aer-eu, kharaer-eu yawqghaq navluf-aer, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer nya mae laq? Maqaer nya de. Aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq maqyaeq, aqdir aqmar maqjan-euq nar, aqdir aqmar jan nga laer aqgeu gar nae mawrlar aernar, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae daefcaw-eu tsawrhaq khaqlo-euq khoertav zeudanr danr-awr nae tsovtaq-euq tsawrhaq-anr dur mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nuima lafkhoer nuijan-anr nar, mrdov shardov laf-eu gar nae mawrlar mae laer aermawf-eu mae arlawq. Deuvzaq 22-anr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer dawq ngaeqcawq ghaq nar, Aqbyaqhaq jawr-eu gar nae ghofdav ler-euq mae. Khoer aqyawf nan-anr, arlawq, nyiqshawq sarpaeq laer maqdawq nga. Aqbyaqhaq nuima arnav keuv gar hawsher. Khoer aqyawf nan-anr, Aqbyaqhaq aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer jawr-eu zaqyo aqli yawqghaq navluf, aqyawf-euq zaqyo Irsaqmeqlar, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer khardaef le-euq deuq hawr-eu, pyur bif-awr kharzeur taq-eu deuq sheuq-awr, Miqyaer aer-eu lof-aer shaqjir-euq maeqdzaq-anr bawkhov maeqdzaq yaeqnaeq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq shaqjir-euq maeqdzaq-anr bawkhov maeqdzaq yaeq ngae, 99 khof khawvlar-euq mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf tsawrkhof khawvlar-euq khawf Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer mrbyan-euq mae. Tiq ghaq-iq arkhof ardzaeq-aer khawf dzeur, sanqbof ardzaeq-aer dzawgeur dzeur, pyurshuir myawqganq smrmuiq smrbaw baw dzeur laer maqbaw-a. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yamr caw nga. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq aqjeq-a laer, shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq khawf yayaeq-eu mae arlawq. 25, aqyawf-euq zaqyo Irsaqmeqlar shaqjir-euq maeqdzaq-anr bawkhov maeqdzaq yaeq ngae 13 khof khawvlar-euq mae. Khoer aqyawf nan-anr Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo Irsaqmeqlar tiqkawv lof-aer bawkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer kharjawr-eu zaqyo aqli dawqtawvluf, nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq deuq khawf, aqcawq-anr pyur bif-awr zeur taq-euq deuq khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bawkhov maeqdzaq yaeq-euq mae. Teumirnae paeqzaq mazaq-aer yawqghaq navluf aqyawf nymrkhanq-anr janr. Teumirnae haeqgar de, ngar yapuq yamawr, ngar yacawq yaerdawq khawf nymr kharjawr yawqghaq navluf aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq bi yaeq mawfnya. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae kakhof-eu jeq biza mawfnya. Aerlawq hawrkhawf khoertav maqghaq ni, saflar nuima kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqghaq ni, daefjeq daefkawv khawf parlar-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq sharnya, Miqyaer-anr jaceuq nya, Miqyaer-euq dawq-anr gaq, Miqyaer-euq dawq dzaw, aerma, tserbymr tiqbymr bifkhof, aerma, aqcawq mawrnya paq-aer, aqcawq-anr siqler paq-aer, yawshaef bya paq-aer mrdov shardov laf gar mawrmawf nya arlawq. Mirnae nuima-euq bawkhov aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu laer aer-eu teu, haeq nymq-mr-aq shiqshaq jir-euq bawkhov maeqdzaq yaeq-eu gar toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aerkhawf aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu aqmyan laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 15 deuvzaq 6 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaq Ya'we Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq mae. Ya'we Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr-euq mae. Teumirnae, hae, ircuf maqshawr-eu deuq ircuf bi shawr mawf mir-a. Aerkhawf ircuf shawr-eu heu aqjeq ghae-eu laer shawr le, aqjeq mirnae yashawr-eu la? Kakhof-eu jeq zani gharduq laq? Ircuf shawr nar, shiqbuir lanma-anr maqya ir ni mqtav mirkhanq-anr davler ni gharduq laq? Ghawqmya ghaq heulof-aer maeqlaeq-eu, janlaeq-eu, noeqlaeq-eu maqtsaq-a de. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Teumirnae jan-eu mirnae maqya cawv-ir-eu aernar, shiqbuir lanma maqya ir-a. Jan-eu mirnae mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae aernar, mqtav mirkhanq-anr yale-euq mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae khoer-aq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawf aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, jan-eu mirnae taef-aer za-eu mae. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Tiqpov siq, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Teumirnae ircuf shawr-eu heu-aq, kakhof-eu jeq zani gharduq maqngeur-a de. Guiqlanq shar-eu heu-aq, kakhof-eu jeq za-eu ni gharduq maqngeur-a. Pyur bif-eu damq teu-aq, kakhof-eu jeq zani gharduq maqngeur-a. Aerkhawf aqjeq ghae-eu yamr la aernar, kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae, bisiq bimawr-eu yawshaef bya-eu Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr mrbyan gharduq aqdui, aerma aqdir aqmar bawkhov maeqdzaq yaeq-eu nga laer bimawr lar-eu, bidov lar-eu, bisiq bimawr lar-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-a arlawq. Hae teumirnae, hae, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19-anr tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Teumirnae zaqlanr pyeuflar-eu haeq heu mae. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu Yeqsur Kali-anr jan-eu, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu, arlawq, jan-eu nar maqya cawv-ir-eu, jan-eu nar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu hae. Aerkhawf ni-eu, aqdir nuima lafkhoer jan-eu khoer aqcawq-anr bisiq bimawr ni de. Teumirnae bartirsaq mr-eu aer-eu teu-aq, aqjeq laer aermawf la aernar, mirtsaq-anr nae dovlar ma laer aermawf nga. Kalizaq naeq-aer gawflar ma laer aermawf nga. Miqyaer naeq-aer yawshawr shawr-aer daeflar ma. Ngaq maeqnaeq aer cawq de, bartirsaq mr-eu aer-eu-aq, mirtsaq-anr nae dovlar-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer gawflar-awr, Miqyaer naeq-aer yawshawr shawr-aer daef ma laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, bartirsaq mr-eu teu yawmuiq mae de, bimr mawf nya. Aerlaw hawrkhawf, kakhof-eu jeq zani mr-eu maqngeur. Kakhof-eu jeq zadzeur ma, zaghaq ma laer bisiq bimawr-eu laer, Aqbyaqhaq aqyawf-euq nuima saflar-aq, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq dzeur-eu mae. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, maeqnan aqyawf-euq mawrdo, aqyawf-euq shiqshaq khawf bawkhov maeqdzaq yaeq-eu lof-aer arlawq. Teumirnae de daefzir yawoer khoer daefzir yawshuif zalarni gharduq, ต้องทำตามขั้นตอนแห่งความเชื่อที่พระเจ้าให้ทำ arlawq. Shiq-eu dawqma, khoerjeq aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq ghaq-eu taf nar, shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq khawf yabi yaeq-eu mae arlawq. Ok, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae maqngeur-eu jan-eu lafkhoer yadaef-eu mae. ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ตามที่มองเห็นด้วยตา Ngaq maeqnan aer cawq de, mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae maqngeur-eu jan-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Heungae Aqbyaqhaq noeq nae-aq, khofye 13 khof byanlar-euq Irsaqmeqlar teughaq jeq nga, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jeqbir of-eu teughaq-anr ghoe-awr nae kakhof-eu ghaq bidaef le-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq Meqsirya bidaef le-eu-aq, Irsaqmeqlar nymq-mr mawrlar mawrlar-aer daefluf-eu khofye 13 khof khawvlar-euq aqli heughaq baqdanae jeq nga laer noeq-a. Aerkhawf Miqyaer aernaeq-a, teughaq maqngeur-a Aqbyaqhaq-awr. Nar Aqbyaqhaq nuima lafkhoer noeq-eu aqjeq laer, ngar tsuif nuikhof 95 khof khawvlar-awr nae, bala 17 byanni zaq par tsaevler-eu khawf 100 khof khawv ngae maqngeur nar, maqdaef le-eu mae laer, aqjox daefle-awr nae aqjox cu gar aer-a le laer aqyawf nuima lafkhoer uir yoer-eu mae. Teumirnae, aerlaw hawrkhawf aqjeq laer mawrlar. Tsawrhaqzaq-euq arsaq saq gar Miqyaer ardanq baelar-eu mae. Arzaza lar aqmeq tiqghaq navnav aer-eu, yawqghaq yawqdeuq maqghov shaw-eu jeq nya lawq. Tsawrhaqzaq arsaq saqlar gar Miqyaer ardanq bae-eu mae. De, tsawrhaqzaq duidui lar taq gar, tsawrhaqzaq nae maqpyeuf ler nya nga laer gar, khoer maqhu nae daefle lawnmr-aq, haeq laer siqlar nga. Saqlar-aq, maqbaw aqma nga. Aerkhawf Aqbyaqhaq maqbaw aqda nga laer siqlar mae laq? Maqsiqlar-eu taef maqngeur-eu, maqbaw aqda maqngeur nga laer par siqlar siq. Aqjeq mirnae, maqnyir Haqgaqlar baqdanae Irsaqmeqlar jawrle-euq beuq dzeurlaf ngae, 13 khof khawvlar ngae lawr. Teumirnae Aqbyaqhaq mawrdo-aq, maqbaw aqda maqngeur nga. Aerlaw hawrkhawf maqbaw aqda maqngeur law hawrkhawf, 100 khof khawvlar nar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu aryoeq khoerdeuq gui jir-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq teumyav myav khawvlar gar zaq maqjawr ler-eu mirnae, tsawrhaqzaq-eu gharduq-aq duidui lar taq-awr nae, aerkhawf tsawrhaqzaq duidui lar taq gar Miqyaer ardanq bae ma laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae heu aqjeq laer dzawgeuf jeq mawrlar nga aernar, mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae maqngeur-eu, jan-eu lafkhoer yadaef-eu nga laer dzawgeuf-eu jeq anr-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 17 deuvzaq 17. Khoerngae, Aqbyaqhaq myavpyawq mirtsa awvbyav-awr uir-eu naeq-aer nuima lafkhoer sharnoeq-eu, 100 khof byanlar-euq tsawrhaq zaq par jawrle nya taef-a laf lor. Saqlar khawf 90 khof byanlar-euq khawf zaq jawrle nya taef-a laf. Aqyawf nuima lafkhoer noeq-eu de. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Irsaqmeqlar nawq-euq maeqshi yawdaef daefluf-ur. Aermawf-aq, nawr sarjax dzaq-eu taq-eu teu bibyan larni gharduq-aq, Irsaqmeqlar haeq gar khofye 13 khof khawvlar-eu heughaq-anr ghoe-awq. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Tov-aer maqngeur-a. Nawq-euq miqzaq Saqlar nawq-euq gharduq zaqyo tiq ghaq ciq-awr, nawr aqyawf-euq tsawrmyanr Irtsav laer yakur taef-a. Nawq miqzaq khawf uir, nawr khawf uir-eu mirnae, nawq-anr zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae, li uir laer yamyanr taef naeq taef-a, irtsav laer yamyanr naeq taef-a. Aernaeq, ngar ngaq-euq dawqma sarjax aqyawf hawr-eu aqkar daefle-eu aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer li-eu maqbaw ni zif-eu dawqma sarjax dzaq-eu ma. Irsaqmeqlar-euq garkawv khawf, ngar nawr aer-eu gar yagaq-eu ma. Hawde, ngar aqyawf-anr guiqlanq bif-awr, aqyawf-anr bijeuq bi uvler-awr, yawkhav-aer bimyaq bibae lar ma. Ngar aqyawf-anr nae dzoeqdzaq 12 ghaq bidaef le-awr, aqyawf-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Aerkhawf, naeqyaqkhof shaqtsov taq-euq heu yamq-anr, Saqlar nawq-eu gharduq irtsav ciq taef-a. Ngaq-euq dawqma sarjax irtsav naeq-aer dzaq ma. Teumirnae Miqyaer aermawf-aq, nawq-anr mawrlar-eu Irsaqmeqlar-anr taqhaw tsov taq. Ngaq-anr jan-awr nae irtsav-anr hageuf-awq. Irtsav-aq, dawqma sarjax zaqyo pyeuf ma. Mirnae, haeq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer de, Irsaqmeqlar khawfni-eu tsawrjeuq iqnan ตะวันออกกลาง aernar lawr, Iqsaqlam teudeuq-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf nga. De, nar teumirnae, Saqlar-aer baqdanae-euq tsawrhaq myaq duidui lar-euq mae. Iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur. Haeq aqdui Yeqsur Kali khawfni-euq Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav, Irtsav-euq zaqyo 12 ghaq jawrgar nae tiq ghaq Yurdav laer kur-a. Sanqpaq Yeqsur teu Yurdav-euq arjeuq-anr nae daefle-euq mirnae, Yurdav-euq arlaq jaqshir laer kur-a. Sanqpaq Yeqsur de, Sanqpaq Yeqsur kharjan lar-eu tsawrhaq deuq-aq, haeq Aqbyaqhaq-euq zaq, Saqlar-euq zaq pyeuflar-euq ma arlawq. Haeq mqtav mirkhanq-anr arsaq saq ngae nan aqjeq pyeuflar la laer panmaeq naeqlaf-eu, Panmaeq sanqbof deuvma 7 deuvzaq 9 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Khoernar, ngar hawghae ngae hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-eu tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr-euq ma. Aqyawfmaf tsawrjeuq tsawrca, arjeuq arca, tsawrhaq hawr-eu dawq ngaeq dawq bav yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae lartaq-euq mae. Aqyawfmaf pyurdeuq ni ghae-eu paerkhanq paermanr dm-awr, aqlaf-anr dar-awr uqpyaq baf-awr nae, nuirmanq hawr-eu yawrzaq-euq maeqshi yawfluf-eu mae. Haeq heu-aq mqtav mirkhanq-anr Miqyaer nae Yorhaq-anr panmaeq naeqlef ngae tiqjawr, arsaq saq ngae nan yawqjeuq yawqca navluf-anr nae nar aqdui aqkaqzaq khawf heugar keuq ma. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu-aq, Saqlar ov nae jeuqle ovle-euq aer ma. Jeuqle ovle aer-aq nyiq jeq jav nga. Shiqshaq paw, shiqshaq paw khawf myaq duidui mae. Aerkhawf guiqlanq saflar paw-eu Saqlar-anr nae jeuqle ovle-euq laer aqdui jan-eu mirnae, Maqkuv deuvma 9 deuvzaq 23 tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur aer-eu, Nawr jan nya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae. De, jan nar, jan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7-anr aer-eu, myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur. Jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Haeq heu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaqle laer aernar, Kali zaqle laer aernar, aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq-euq daefzir aqjox yaghae la aernar, mawrlar-eu jeq-anr taef-aer haw nae maqngeur-eu, jan-eu lafkhoer Miqyaer nae aertaq-eu gar, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr noeqtsov hawtsov taq-awr nae yadaef-eu mae. De teumirnae, if you can, said Jesus, everything is possible for him who believes. Arlawq, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae. Aqcawq armyawf-anr aqjox nyaef-a. Aqjox nyaef-a aernar, marbaoq teudeuv paef-awr nae lawr, khoer-eu lafkhoer-aq ngaqbaef dawv-anr nga jeq. Ngaqbaef dawv-anr nae nar, armyawf teubeu ngaqbaef-anr gaq mirnae lawr. Aqlaf khoer ngaqbaef-anr, marbaoq arsiq lafkhoer ngaqbaef arsiq nyaeftaeq taq-awr nae, nar tsawrhaq oe ngae caev mae laq? Caev laer ghae mae. Aerkhawf, caev-eu khoer aqjeq-a, marbaoq-anr baf-awr nae caev-eu mirnae caevkawr nya mae laq? Aqjeq mirnae marbaoq baf-awr caev-aq? Lafkhoer ngaqbaef khoer tuvtaeq taq-euq mirnae lawr. I'm not letting go. Ngar maqpyaeq laer aer mirnae, arsaq saq ngae-aq, aqyawf khoer marbaoq arsiq lafkhoer anr-eu ngabaev khoer maqpyaeq peuq-eu mirnae, ngabaev yadzaq-eu maqngeur, aqyawf mawrdo binyaef za shawq. Maqsiq, nawr jir armyawf-eu mawr lof dur le laq? Mirtsaq-anr taf-eu jeq Miqyaer pyaeq laer aer ngae maqpyaeq ni-euq, โลภมาก ลาภหาย, nyaeftaeq taq-awr nae maqpyaeq mawfni, mirtsaq-anr taf-eu jeq de. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16 aer-eu, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq-anr nae dovlar-eu jeq yur-awr nae, naef saqdaq aqdui-anr nyaefza-eu laer tov-a. Arlawq, aqdui zama laer noeq-eu khoer-aq, aqdui maqpyaeq nar za-eu maqngeur-a. Haeq teumirnae ghaq bif mawf nya. Irtsav za mawf nar, Irsaqmeqlar yapyaeq peuq-eu mae laer sher. Irsaqmeqlar nar shiqshaq jir laer aermawf nga. Irtsav nar guiqlanq saflar. Teumirnae guiqlanq saflar paw za mawf nar, shiqshaq jir paw yapyaeq nga. Irtsav laer aernar, อนาคตที่ดี laer aermawf nga. Maeqhu paw yawmuiq jeq. Irsaqmeqlar nar, อดีตที่ขมขื่น dzeurlaf ngae-eu nuima nar-eu jeq. Teumirnae, maeqshi paw-euq yawmuiq jeq za mawf nar, maeqnan paw-euq nuima nar-eu jeq, nuima cawv-eu jeq yabyaer dzae peuq nga. Irtsav nar yawmuiq jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aermawf nga. Irsaqmeqlar nar Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq aermawf. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq za mawf nar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq yapyaeq peuq nga. Maqpyaeq nar aqjeq-a? Maqpyaeq nar, nawr ghaqghae yabi nyaef za-awr, naef saqdaq-eu zaqkhav yapyaeq-ir nga. Aqcawq armyawf heu nyaef-awr nae, zaqkhav bigeuf-awr nae, arlawq, smrcav nae paftawf-awr nae, marbaoq arsiq bipyav-eu khaeqnaeq khavnaeq nga laer aer-eu jir yagaq. Naef saqdaq khaeq-awr khav-eu laer dzeurlaf ngae, uiqjeq shiqshaq jir-anr taf-eu jeq maqmuiq-eu jeq nae aqdui-anr nyaeftaeq taq-eu laer haer teu mae. Mawrlar-eu jeq shiqshaq teu-aq. Aerkhawf aqdui shiqshaq mawrlar-eu jeq-anr taef-aer haw-awr nae maqngeur-eu, jan-eu lafkhoer kuirtof ya ciqduv-eu. Jan-eu aer-aq, Miqyaer dawq maeqtaq-eu lof-aer, Miqyaer aer-eu lof-aer kuirtof ya ciq-a. Teumirnae, yawqghaq navluf tiqkawv lof tur ma tiqpov de. Aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir, ชีวิตที่เข้าสู่นาแท้, aqjox ghae la laer ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni yadaef-eu mae. Nyiq, tsawrmyanr yawshuif za-eu lof-aer geurni yadaef-eu mae. Smr, Miqyaer-euq sarjax-anr zifdan ni yanyaef taeqtaq-eu mae. Oe, shiqshaq-eu bawkhov maeqdzaq khawf yabi yaeq-eu mae. Ngaq, mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae maqngeur-eu jan-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Haleluya, haleluya.